en un pueblo otra vez, haciendo aquí escala un pueblito este de Cuba. Chamacos saltando, felices como mejor de todo. Sí. A ver cómo es. Mira el chivo. El chivo. Muy sabroso. La vida. Pan con jamón. Otro tosquito por aquí que va a empezar a vender su. Normal. Una vida normal la gente aquí. No hay nadie desmayándose en las calles. No hay nadie flaco.